Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir báiyain bála asó buliyóre. Eçé uottú tinné sairgán voice message ainné diya, eçé kessú hotá funilam. Añí zennán icára diya, yíanottú hoódde fúna zar. Gorónor bútore Mog bagi ókkole Ruáingar fuaindóre de asé Mog bagi gólibolla buli listí lor. Listí mozin de asé ítara loteri der, loteri maze zat ze uçé ítattú za forer mojburi, maincóre de asé hañda haçi óiye goi. Ar kessú de asé dáizar goi. Wagaira, wagaira, wagaira hotá ókkol fúna zar mor báiyain. Iínor mutallek yar age añí hoilam de asé, ze tarikot militari ókkole Ruáingar fuaindóre de asé bola zuri dóri loi zaiyóre de asé, theni sára, meni sára, kessú sára, hé dunor maze hátiyar diyóre de asé, Mog bagi loi lorai goríbolla di feçar, hé tarikor maze añí hobbar gorí hoilam de asé báiyaindóre. Gorónor bútore asó de Ruáinga maa boin baf báiyain ókkol, hás gorí nojuwan ókkol. Onoráttu douribar maze de asé, Mog bagi edde militari zulumottú basibálla buliyóre ekkán rasta asé. Ekkán rasta asé, yián ki zano né? Héçe gorónor bútore self defense goróiya Rohingya Salvation Army asé. Ítarar loi join ówa sára, ítarar loi leththui gorá sára, onora zane basi no faribá. Militarir hé fokke gile yó Mog bagiye maribo, Mog bagir hé fokke gile yó militariye maribo. Yar age añí hobbar gorí onorare message dilam de bazi ókkol. Te iín ki añí guni zani de né, gaibore Allah bade, honikka no zane. Alimul gaib Allah ezzon. Halotor uore hotá iínore hoó gil de báiyain. Kiyólla iín endilla óibo de zaniyóre hoó gil de. Mor báiyain, añí yá hoilam onorare, hás gorí nojuwan ókkol. Gorónor bútore asó de nojuwan ókkol. Ítarar baf maa ókkol. Onora basibár torika yían bana ekkán torika. Hían ektiyar goró, hían hoilam. Honikka hotá no fúno. Baral militari maze join óiyo, mone hoói óile yó join óiyo, mone no hoói óile yó join óiyo. Baral militari ókkole de hátiyar diyóre, onorare de asé, Mog bagi loi de asé mukabela goríbolla training diyók goi no dók goi, nile óibok goi. Militari gorédde yían de asé, ziyánolla loiyé, hían gorédde dehá zar. Yar age ekkán hotá onora fúinno né? Mog bagi ókkole ze tarikor maze Mamra elakar Sanguraingor elakattú Mog bagir maze Ruáinga ókkolore join goijjíl. Mog bagi join óiye de Ruáinga hínore ítara hátiyar no de. Hátiyar no de. Hátiyar otúnor maze de. Ze tarikor maze, zetúnor maze Ruáingare zulum gorá fore, Ruáingattú thiañ tulá fore, Ruáingar de asé insáf gorá fore buli hoiyóre, Ruáinga fara uore hámela gorá foille, Ruáingare dóri ana fore de óile, ó Ruáinga tarár fúañti loilde Mog bagi, ítarare ende báñgasura hátiyar uggúa di, ítara hín diyóre de asé, ítarare estemal goijjé, zeno Ruáinga ókkolottú thiañ nele fán. Ruáinga dóri niza foille, kidnap gorá foille, ítarar fúañti loiza. Ruáinga en buzé fán, Mog bagi de asé añárar hátiyar diye, héndilla buzé fán. Tóile yar age hoilam, onora fúinno fán lagen. Héndilla héndilla hálot ókkol ehóno Mog bagi zin Ruáingar fuaindóre dóri loizar bazi ókkol, ítarare hátiyar diyo de no. Mog hoó de koum yó duniyar maze bana sirif Arkanot no, ar ta asé, oinno zagat asé, yían maze Indiyat asé, Nepalot asé, endilla aró oinno oinno zagar maze asé báiyain. Iínor dóilla hóraf koum eçé duniyar maze Allaye ar foida no goré. Añárar zeddúr zana asé eriya, onorattú zana táibo. Iíne na duniyar ain kanun mane, na iínor bútore insaniyot asé. Insáf de bout duror hotá. Iínor bútore hono kiccú nai. Insaniyot uddá nai de hodún koum. Iíne maincóre kotala kotil goitté, ar zonore insanore kotala kotil goitté, hono porwa uddá no goré. Endilla hodún jongoli januaror dóilla koum bazi ókkol. Iín zani fari, bekkún zani fari re onorare message iín diya gil de. Hálot zehón situation de gorónor bútore hóraf ói aiccé, hétolla hotá iín hoó gil de bazi ókkol. Militari bola zai óile bok goi, kúci goríle golok goi. Hálake militari hátiyar der, lorai gorá der de yían dehá zar. Ítara ziyánolla lor, yían gorá der. Te onora public hísabe, hókumot hísabe, ítara militari hókumot hísabe, ítarar hotá hono no manne fariba, dáil ói fariba deri. Dáil ói fariba deri. Te dai faijjó né yá, tal gorí Ruáingar fuain ítara militari loiyé. Hálake militari hátiyar diye. Zendilla óbok goi. Iín ode óite fare Ruáingar musibotor októr maze hamot aibo. Eddur óile buzó. Lamba no hoór. Ruáingar musibotor októr maze zin militari golaiyóre militari ókkole hátiyar diye, Mog bagi ókkole maramari gorát diye. Iín age zaiyóre Ruáingalla buli óite fare hamot aibo. Lekin Mog bagi ziín gorér bazi ókkol, iín bilkúl Rohingyare hótom goríbolla. Rohingyare hótom goríbolla, hótom ówan abbaró hoóir añí. Yar age ziín Sangudhang elakar maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor hamot loil. Honíkkare hátiyar dide nila nái. Hátiyar otún maze dede. Rohingyar farar maze zaiyóre de asé, Rohingyare dóri ana foredde óile, Rohingyare zulum gora foredde óile, Rohingyattú thiañ tula foredde óile, ítarare komiti banai diye, e mozin de asé, ítarare hátiyar diyóre di beçai di. Ítarar maze hoto Mog táke. Buijjó né? Héttu gile mottor hoto hátiyar lowa foile. Endilla halot. Buijjó né? Iín dekíyore mana goijjílam. Te ehóno ziín e gór gór de asé, lesti gorer hoór. Ó báiyain, yar agottú onorar hoó gil. Onorar hás gorí baki, basibar torika ar nái de, yían ekkán bade ar nái de. Yían ekkán bade ar nái de. Militari golile óde óde mara hár, mara háileyo edda hottú faida ór. Edda hottú faida ór. Ar militari bola zelileyo kúci, kúciye onora golileyo. Iín age zaiyóre óde óde Rohingyalla buli hamot ait fare kiyólla onorar hátor maze hátiyar der. Buijjó né? Yían añí hóraf ó nohoiyúm, gom ó nohoiyúm, añí uán hoi faijjúm. Onoráre muúmikká zaiyóre óde óde Rohingyattu lagibó, Rohingyar hamot aibó de yían dekír añí. Héçe training der, onorá training zeddúr óibo goi. Training to hár Rohingya faiya. Training or maáni ki? Duraduri gorón, ga kuwaic gorón, larettu basibar de nila, nila hono akkuwa inci kon. Aham ham óiye de hátiyar salai zanon. Hátiyar salai zanon, in training lowa foredde Rohingyattu. Ki añára Arkan ot fottí din no duñrir? Fottí din no duñrir? Fottí din no kelair? E zetulla kela asé, training eri. Óde óde laraitto training de de. E lura-luri, dura-duri, amura-amuri, in eri, in eri training, in training. Hín Rohingya no zane de honno, Rohingyar honno asé de. Rohingyattu bana cíka foredde ki zane, guli salai zana foredde, yían cíka foredde. Laraitto kengori basi ere hoddún plan asé. In cíka foredde. Buijjó né? Tóile Rohingyar hátiyar der militari. Oboicce ókkol añí dekí de militari hóraf óileyo. Buijjó né? Mog bagi loi maramari gorá diye, hátiyar diyóre, dekór onora. Tóile Rohingyalla age zaiyóre yían óite fare, Rohingyalla hamot aibó. Rohingyalla hamot ait fare. Tóile báiyain, Mog bagi ókkolor hálot dekíyore age óite aijja foijjonto onoráre mana goillám yíanolla. Onorá foran hókkor jomator fúañti, self defense goríyar fúañti, onorá join ói zogói, onoráre hobbar gorí hoó giyé. Te onorá óde óde militari no góliyo moror, ARSA no góliyo moror. Allar hókum zar uore óiye, hámaká moribá. Lekin ARSA loi join óiyore zodi Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar baáre ham goródde óile mor báiyain, onorá cóhidor doroja faiba. Alem ulama ókkole hoódde hotá mozin onorá buzó, añára musolman hísabe kolma ki hoódde yían añárattu saá foribó. Ze zendilla hoibó hoók goi. Zettó musibot baijjí, mora to hámaká din foribó, lekin hazor mora moro bazi ókkol. Beci age onorá abas dilam añí. Buijjó né? Hazor mora moro. Endó de mori zor goi. Endó de mari féler. Óto Mog bagi ókkole dóri loi diyóre fañs cót manúic mari félai de. Ei Abu Jafar ne hottú, Monor Harit. Ebbar sunor uore mari félai de. Buijjó né? Tóile endilla dóri dóri aró bout mari félai hóbor sára. Tóile endilla át theng bañdí no lari kera át bout di kela moittá. Ó báiyain, eçe onorár fúañti Rohingyar self defense goróiya asé de noni bazi ókkol. Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar baáre ítara ham gorédde noni, dekódde noni, ítara Allaye hefazot gorédde noni. Ítarar fúañti join óiyore zodi morode óileyo cóhid óiba, cóhidor doroja faiba. Bazi aiyódde óile gazi óiba. Ó bazi, híyan loibá né náki ende át bout di de asé, cúor mor moriba sai hosai. Ó bazi ókkol, tolla age to hoilam de, beci age hoilam, afsus, Allah beci afsus lager. Rohingyar fuain durot kene, e Mog bagi ókkole dóri loi ze, mari félaibo de. Muúntu dibo de, muúntu, muúntu, gulir muúntu dibo de, ítara fisót táibo na, tuáñrar agottú dibo. Moille tuáñra moro hoiyóre. Endilla ódde goijjé de fúna giyé de, engori tiya garai diyóre, fundor tolottú Mog bagi de asé, bonduk loiyóre, ujarare maranné militari de, ARSA re, baade, uite, Rohingya endilla, uite tiyat, guli foille ítar gat forok. Uitara fundor tolottú bonduk nola di, uikká guli salar. Héndilla ódde fúna giyé de asé, héndilla haramzada koum Mog hodin. Híinore aijjó sini no faro. Bekkín buzí sinti baade onoráre yar age mesej diya giyé de bazi ókkol, ó gorór bútore nojuwan ókkol. Allaye onoráre hefazot gorouk. Bála ham buzíyore, bála hamor sáñt dibálla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.